guayna chungin chung zauclouna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e. Kumna nam baih baihmei ni aniu tuang Jadonang Memorial Football Tournament gang tang pazang ruina practice swmei azuzu kumna namna king guang the. Asei ni kumna Koirengei khou hei, Koirengei Youth Club football kumna practice sw bammei hei kumna aniu video coverage la ngang tuang e. Mei guayna question khat kaneina than chamlou di kho. Kumna khou dingna bammei hei apou hei manager the, kumna kakhou khou ruina la khang khat kanei than chamlou di kho. Reymei khou apou ruina apou tuang zanc tharamei cho kum kina in details khou ni kumna kai viewers nunc guay khang sa. Ngai the, thangc ku e. Kumna nanuai heikummei kairuang khang hamhmei tei anuai Zeliangrongmei zam swna ni kumna khat le khat ta chaengthuan luna gaymei latcham kandih daic thaumei thei na kaganv thei rayna anuai Zeliangrongmei ni daic thaumei nuhmei samei khou nanuai na galau nunc lena sam ta tei hei nunc chuang galaumei thei ni. Kummei zaeng rui nanuai rui na kumna kasiamh ta thaumei mpeyna thangc ku e. Nanuai tu team tini ni kummei nam ta bammei ta ni kumna kaneimei khou swna ai rui na azanc swna ni sar khou ni azanc hei Luangmei Theitanglung kau e ni. Na Koirengei khou kumna lungc bam tuang the ni, nam swna ni nam dimna kum lungc bammei the. Kumna hei zam Koirengei Luangmei club, youth club zam seiruan football zam team zam thay mak sini kumna kairuang ruina support swloumei thei ruina kumna anuai ruina kumna manager swna kumna phungc bammei taanv bam the, ai rui phungc bammei hei. Kumna asei luan hei Jadonang tuang practice sw bam bammei hei ni kumna asan tingsang tha akum akum ganv kri kahow katuang cho samei tuang ni. Anuai taw sw bammei hei takei bammei ni practice hei ni la khat the. Bu khat tangkhay hem khou the ni practice thu. Tiki thu mei hei anuai ni pulap tangna sw mak ge. Starting thau rei thu mei katina lau mai sam thu akai ni kailuang hei thiam tu thu masei hei tang amei sa pa thanna sa khou ni. Baih thumei chana puna swmei Zeliangrongmei ni any Nungba bam nui, Khoupum bam nui, mei ta Songpum, any SYZ kumna mei gaymei chana puna Zeliangrongmei heipou Jadonang taw guay lang hei kumna kalu khang khang khat kanei khwam lana ni kumna kasa gangmei nai, gang khamhmei nai, gangleymei nai kum sw the. Kum bam si taw thu tang the sam ta the ni. Kumna bu tangkhay taw thu complete tangna course le luainana kumna kasa kumna tanna nu tei thu anuai ni boundary-mei palummei samei hei idea khat khou hamhmei tu hope khat khou tu sw ding the. Kumna ta ni tu ngam mana nuhmei samei zam pandam khat khou ni kumna anuai ni la mana nuh mak ge samei khou tu kumna tanna ni dingna kumna practice swna kumna khwana bam the. Kumna asei luan hei Jadonang tournament hei luan luna padeih tangmei the ni. Kumna mi tuang kahu kahu kan kai Koirengei hei mi tuang tournament khou hei pat kanmei nai tu po, pat kan dai samei tei ni. Pat ka the. Patliang kanei the ni. Patliang kanei the. Kumna akai la thu la ngam mak ge ni. Lariang kanei, patliang kanei the, sei ta kathumh lak swmei three times ni. Hei patliang kathumhmei khang the. Kumna asei ruan ruina leymei swna Jadonang tournament khang ni kumna Zeliangrong Football Association ruina akai outsider ni non Zeliangrongmei kumna convert ti swmei hei permit tiimei hei kumna pou tuang lungning khou hei tu kumna khan po samei tei ni kumna mot kasalou po. Hei tei ni khanak sa ti tu anuai lungning thiammei sa ni, daihmei sa ni, thiammei khou sa ti tu akai dangna daic thau mana nuhmei sa ti tu hei ta lat bam khat the. Leizauh mak si nuhmei tuang ning bammei ni nai. Alungning khou chwn thu chumhmei latmei ni subject to collection ni meic gaymei ra khou pat tinna swmei kan khou na ni meic lak khou patna zayna ta sammei kan khou tan ni samei tei kumna kanui leizauh sini kanui zang technique, kanui zang idea, kanui leizauh sini ai ni Zeliangrongmei de, Jadonang taw de ai ngam mana nuhmei samei ta phuayna tatmei kan khou ngam ban de kumna kanui leizauh tini kaimei ai thu welcome de twna ai khat ni. Kumna kara pou na kan salou kan the ni, kai Koirengei samei nam hei lau de, meic lau de ni, kailuang thiammei kailuang de na kan salou ni. Kumna mi tuang club akhat kumna guangmei ganv khou ni taw teammates nunc ni gayna kan bam e. Kumna mi tuang club khat bammei ganv khou syan dui tuang lam khou ni khat adjust swmei ganv khou tukum tukumna manage sw bo samei tei kan ni. Syan dui lam khou thu kailuang thiammei thei rana ni, nam khou thu arimei thei ni sw kan dai nunc thay the. Taw Zeliangrongmei guay, kandihmei guay ni hei airfield naina lei nunc Koirengei Kabui Kairuang twna kumna lungcgangmei 500 years hianna bam tuang the ni. Hei tu hian bam the, ai detail thu thaymei khe ni, subject to correction the, detail thu naimei the. Kummei sw ki thu nam arimei de, nam kara pou de ki thu meic hei lau e. Kummei thei rana financial program thu lila the ni, problem thu ni. Kum sw ki thu ngam khang lungning daina kailak pum ni ti e, thowkumhmei zianmei ni tiilou e, tai sangbangmei thowkumhmei any SYZ ni sw ni ding e mei kummei nisa phasa tung mak ki luang thiam si thu heikumna zuak thauna Ganv khat kanei na si katun pana sw bammei thu tiilou ni ding e twna. Tii gang bammei support swmei meic gay de. Nai de ni. Gaanvmei sam ta the Ravguangc zauzian na ni, kumna dawlou ni the. Kumna apart from hei Jadonang tournament hei na bammei ni, bai baimei competition khatni tournament kummei, Keiruangmei ruina ni kumna participate sw dat kanmei kummei nai kan tha sam. Participate swmei, anui hei ta, anui thu Kuring gay samei, meic gaymei ni thei, Heingang Kendra Imphal East rui na. Kumna, galau nunc meic lau de ki thu, tai kei ra khou tei ni, taina nunc thei, team khou kumna tarina kumna, leizauh tamei kum nai ke. Anui ra set swna, Keiruang khou group pana set khat thu tari tap ngam mak ge, meic lau tei ni, na nunc kum tuna kum bam e. Kum salou ni de. Kumna taw hei practice swna bammei ni, kumna pou kanu na ken changzay ra bam tuang thini, zauc ni zauc bam khwan the, kumna, asa, na ke na gang thina ni, hei Jadonang hei kumna, takum khang kazi bo, kanu tuang match hei samei tei, ready tha samei tei kani. Ready di the ni, ready di the. Sam thu, anui ni kahu thu tei, kanui rui na, tari gangmei lungc khou, kanui rui ngammei chang ni, ngammei kasang ni, ngammei chang khou anui ni hona bam the, kumna kanui ni kapum hei, rari tiiloumei physically thiam bam ni, dai bam ni, kapum hei tip top ti the sam ta the. Mei khou ta thuaimei, thuai makmei thu, hei di thu, nuaimei kang khat thu bou bam ni samei, complete thu taw, akai ta, for example, akai, 36 ni, village ni na gangna, team na sw bam the ni. Lanamei thu khanang de, final kanei nang de, hei di thu kummei gay thay bam the kumna. Anui ni la pan de ni, la khang lui, sw ni de twna ni, neihla zaeng gaymei la tuang de twna pana hope swna atan tam twna. Okay, peyna daina thank you the, kumna asei ruan, Kuireng gay ni kumna zauc pamei khat swmei sw kan di la. Thank you the. Meic guayna kumna khou dingna bammei hei, Kuireng gay tuang football club tuang official khat the, kumna pou reymei khang ni, tuang zanc khou ramhmei cho khatni details kumna share sw. Reylengmei khou, azanc atuang details share sw mak khou, Chun and Chung tuang, ti chun guay tei ni, team guay tei ni kumna, reylengmei swna daina thungc ku the, kumna niw rui na ni, kaganv manna, kumna, naniw tuang taanv azuh kaguay kha kat palana, ram Kuireng gay mak khang tei ni, naniw rui ni guanglouna, kumna, kaganv khai palou bammei azuh kaguay tei nang guay tei reylengmei khou daina thungc kumei ndauh tuang the. Kumna, azanc rui na, Kamei Dinimang kaw e, kumna ai hei Kuireng gaymei the, kumna taw hei, kumna club tuang president swna ai hei, kumna phungna bam bam tuang e, taw taw swna president swna. Pou swrang kumna ZFA rui na ni, nang Zeliangrongmei ta kumna convert swna ni swna bammei hei, pou tuang mot khou tu samei ta ni. Atuang mot khou sa khou sai sw thu hei nang Zeliangrongmei nunc guay tei tisna bammei hei thu akhang swna thu kumna ai thu kum lani de sam ta the. Kalam thu taw hei kumna aniu Zeliangrongmei rana sinamei ganv khou hei kumna, tisa nina, experience kaniw azuh kaguay khat, baihbaihmei player azuh kaguay khat thu experience azuh kaguay khat nai bam khang the tiki, baihbaihmei field khou pat bammei azuh kaguay ni nai e. Kummei nunc guay tei sina guang ganv khou tei kaniw tuang pang tharang guangmei nang Zeliangrongmei nunc guay guangmei kang khou tei kaniw le sina cham kang khou tei kaniw tuang technique azuh kaguay tei howloumei ganv khou, kumna kaniw khou hei ni kumna idea gaymei azuh kaguay laa towna sinamei kang khou tei ni guang damei future khou hei ni kaniw kumna apply swna ni, kumna gaymei azuh kaguay khat laa guang pung e samei hei atuang lwm gaymei e, kumna gay de twna akhang thu kumna ning e. Kumna taw hei players nunc guay ruina practice sw bammei hei ni, kumna mi tuang khou hei kumna swna bam tuang ni na mei ta Keiruang zam, ground swna kum nai, nai tuang ta mei hei Keiruang zam tei samei ta ni, baihbaih bam turf kummei baihbaih bam ni swna khou samei ni kadaw chamei nai tei Keiruangmei khang ni ground hei ni samei. Kumna Keiruangmei tuang ground hei thaurey khou hei thu kumna Keiruangmei tuang ground swna hei ground kapiru kahu na, kapiru thang tei nailou e, public school mei tuang ground swna ni. Hei tei rey khou thu arammei Kuireng gaymei ground the twna bam tuang the. Kummei tiki taw, taw taw swna hei sibai nunc guay guangna, territorial army nunc guay guangna, kaniw rui sw thing ngam kan ti kum zaeng khou ruina ground hei mak khe taw taw swna thu Keiruangmei khang swna ni. Kumpui zaeng khou ruina taw hei nai bammei hei ni kaniw army zam ground swna bam the taw ha. Kumna aniw application thara tiki kaniw khou hei kumna aniw tuang hei Jadonang trophy luai manganv phau hei thu kumna ground hei aniw sinsw ni sa tina kaniw ni permission tina taw taw hei sinsw bam tuang e. Kumna khat da ruina aniw turf khou hei ni kumna marak marak khou hei thu kumna, tingzin chang chang kummei thu kumna tatna sina ta re tiki gay that swna thu khou hei main swna thu aniw hei tuang ground khou hei kumna taw taw sina bam tuang the. Kumna Kailuang lungc khou hei ni kumna alau nunc guay sina bam ground lau nai e. Kumna coach kummei gang nak bam ganv khou hei thu khou tei kaniw stretching kummei ni kumna muscle strengthen kummei ti swna kumna bamna kumna swna bam tuang e ta taw swna. Kumna taw hei players nunc guay ruina ni taw hei tournament khang hei chamdanv ta tina bam the ni kumna palup ni palup zai ta phan the kumna mi tuang palup nimei khang hei ready tha nu tha samei tei ni. Atuang makum khou hei thu kumna players nunc guay hei thu, aram zam players nunc guay hei thu taw hei thu kumna ready swna thu bam bam the. Kaniw fit swna kum bam bam the samei ta the. Kumna aniw hei ni kumna hei tournament guang bam hu khou hei kumna Jadonang khou seiluan sina nimei participate sw nimei team 36 manung khou hei kumna Kairuang kasa hei thu aniw friendly match swna kumna sina ta re. Kummei ganv khou hei kumna kaniw hei kumna hei nunc guay kum zauclou kang khou hei nop simei swna thu howlou mak khe. Kumna changsat kha khou hei thu bam bam the. Kumna atuang bhap mot khou swna sa khou sai se thu kaniw hei taw hei kumna fit swna kumna bam the twmei thu kum salou ni the. Friendly match kha sina di sai na ni the, tabui tabui nam ram ram sina. Taw hei friendly match sina rey lengmei hei Namdulongmei le sina rey leng the. Kanei sw dammei khou ruina Khundi le sina e. Kumna di kathumh sw dammei khou ruina hei Ireng hamei, Ireng hamei, Areng sa tuang, Areng khun khun ni, Leimei Khuangmei tuang. Hei tei sina ta kan the, kumna di kanei kanei ruan Khelo India zam team akhat le ni aniw kum sina na e, kumna taw nganv lungc khou hei team padeih le thu, Kairuang padeih le, team padeih le thu kumna aniw hei kumna friendly match sw sina lou kan the. Khou tei Kairuang gay na kum score sw gay khou sa. Kumna ngam bammei ni nai de, ngam bammei ni nai de, tiki kumna sa khou sai sw thu kumna ngam mana bam bam khang sini, hei tu thu daw thai sam dat ni, kumna howsi hakna, makai kumna howsi hakna ngam bammei kummei thu swmei thu sw mak khe, kum zauc ram ganv khou hei kumna compete sw nuhmei team khat di the twna thu kumna ninglou the tuang bhap ta. Okay, okay, thank you, thank you. Meic guayna khou hei aniu dang khou dingna bammei hei nan Zeliangrongmei the, kumna meic guayna latkaeng khat kanei than chapna di khou khou ruina. Ahanbada nanggi ming, leifam, aduga in details na nanggi. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯔꯨꯂꯦꯜ ꯑꯣꯃꯦꯒꯥ꯫ ꯑꯩ ꯑꯅꯥꯜ, ꯑꯩꯒꯤ tribeꯅ ꯑꯅꯥꯜꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯊ꯭ꯔꯨꯡꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ districtꯇꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ tournamentꯁꯦ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ association, academyꯒꯨꯝꯕ, clubꯀꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒ participate ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ Districtꯀꯤ first divisionꯒꯨꯝꯕ, superꯒꯨꯝꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ academyꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ classicꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒ football ꯇꯝꯕꯅꯦ, football ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯒꯤ matchꯁꯤꯗ position ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ positionꯁꯦ midfieldꯅꯦ꯫ Attacking midfieldꯁꯨ ꯌꯥꯏ, defensive midfieldꯁꯨ ꯌꯥꯏ, midfieldꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ tournament ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯖꯤꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩ clubꯇ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤ, ꯇꯥꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ finalꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ, ꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ, ꯐꯖꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤ hospitalityꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯍꯟꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ꯫ Okay. ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ club ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯁꯤ practice ꯇꯧꯔꯤꯕ teammateꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯣ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? Communication ꯇꯧꯕꯗꯒꯨꯝꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯝ practice ꯃꯇꯝꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯋꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ collection ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯗ, friendlyꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ, ꯀꯔꯤ, welcome ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕꯗꯀꯣ, ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩ clubꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯗ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯀꯩ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ? ꯁꯥꯅꯦ, ꯌꯦꯔꯨꯝꯅꯦ, ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ match ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯉꯁꯤ friendly match ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯅꯦꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦꯕ player ꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯉꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕ, ꯐꯥꯎꯋꯦꯕ꯫ Match ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯅ, ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯄꯤꯖꯗꯦꯕ, ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ tournamentꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ practiceꯁꯨ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ tournament ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ready ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣꯀꯣ, as a player ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, readyꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯉꯝꯁꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯈꯨꯟ ꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ, player ꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯉꯝꯁꯦꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ hopeꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦꯀꯣ꯫ ꯈꯟꯕꯗ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅ treat ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ, ꯉꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ꯫ Okay, okay. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩ ꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ Fighting꯫ ꯍꯣꯏ꯫ Meic guayna khou dingna bammei hei Koirengei Rongmei Youth Club tuang captain the kumna reymei khou kum tuang zanc ramei cho in details khou ni kumna share sw. Azanc ruina Guanglinpou Daimei kau e, ai hei Koirengei mei e. Na asei ruina ni kumna reymei question hei kum kang e khou asei ruina Zeliangrong Football Association ruina kumna nan Zeliangrongmei ta participate ti sw nu bammei hei kum tuang mo khou hei rong khat swna ni. Hei tuang atuang mot khou tu mpeyna gay e hei hei. Meic guayna khat khat tei thay cham, sna cham, karina phangmei, ganv phangmei ni. Hei the, atuang mot khou tu kaniw tei ni mpeyna dain tuang khou the. Hei the, gay de sa tuang the. Kumna muna nu tuang practice hei ni khwang ganv hei azu kruina how khou sa ni. Aniw hei practice hei 7 kruina 10. Lakhwan tuang sw e, tingzin tuang thu gay thangc katuang katuang practice nai the layna ni. Lakhwan krui gay thangc practice sw the. Kumna tau kara official nunc guay, players nunc guayna kan than kan ni kina, asei ruina Koirengei players nunc hei ready the, chamdana bam hei ready the, ta sa na ni. Mi hei ready thana bung tuang mot ke lou rou tho, kumna kina thau rammei nam tei re ni, henna adiang na ni lo samei ni, nam lam the sa. Ready thu bam tuang the, tiki sna nimei hei gay the. Kumna lampak khou final ding nimei tei the, sna nimei ta. Okay, okay. Nang guay kumna tau hei players nunc guay practice ni swna bam the ni, ki, kanu tuang play nunc hei as a captain ni, kumna hawai gay dei tu kum bo, ki kanu tuang discipline haimei ni, teammates khat swna kum nungai de sa. Player khou skill kaniw thu hawai the. Discipline ni gay de, kaniw khat khat tei captain tei respect swna, kun captain rui samei kan chu, khat khat tei decision la cham na ni, sw an tuang the. Okay. Howmei khou abung tuang dream idol ni, the one and only Neymar Junior. Meic guayna khou dingna bammei hei aniw Zeliangrongmei tuang players, Koirengeimei tuang the kumna kumna reymei khou ni tuang zanc thau rammei cho in details ni kumna viewers nunc. Azanc rui Samson Dangmei, Khoupum Toudai zing nimei the. Kumna Khoupum Toudai zangmei ni. Kumna khou Koirengei hei kazauhna tau hei tournament pat khang sw bammei hei ni teammates nunc guay khatni practice swmei ganv, kummei na club khou bammei ganv Koirengmei nunc guay ni kum gayna treat swlou dai. Tuang mot sa. Gayna thu swlou ding e, thuanc ku ding e, Kailongmei nunc ta kun e. Anunc khang tumei zangmei gaymei na thu swlou e. Atau ni mi tuang match khou hei bung na tui position khou ni the? Ai striker khou sna the. Striker khou sna the. Kumna asei ruina Zeliangrong Football Association ruina kumna nan Zeliangrongmei kum di kazauhna kali bammei hei ni. Kumna bung tuang mot khou tabui na pa sa ni sa. Akhang swna thu hei kai Zeliangrong ang ni snap rui khou de. Hei tai zengmei nunc ni, nampan baihmei jati baihmei nunc ta ni tii kazauh ni mak ge, akhang swna thu. Gay the kumna asei ruina practice ni sw di bam the kumna thau rammei tina hena adiang na ni bo samei tei ni baihmei mot ni salou thi de ni. Ai rui sna niliangmei team thu Mahabali tw pu the. Aniw ni sna tu sna bam the. Date 13 nei ni sna bam the. Okay, na abung tuang dream idol khat na sa. Messi. Messi kha, okay. Meic guayna kumna kara official nunc guay akhatni captain kum kina player nunc guay ta kasa lat bam khak nai than chamlou kan the, ye tau players nunc guay kruina ni kaniw tuang zanc thau rammei cho khatni kaniw tuang position tei meic guayna thay chamlou khou. Reymei khou ni bung tuang zanc thau rammei cho kin tui position khou ta di tuang cho sa. Ai, Chingkhiumei the, Chingkhiumei Kamei. Ai, original thu Tamenglong Sonram ni, Sonrammei khou rui the. Ai tuang position ruina right wing. Azanc na Peichun Guang, Peichun kum kauna the, Kamei the, kumna ai na nune, Kumzimei ni, kum sw the. Tui position? Ai atuang position thu last man ni, last defender ni, last man, kumna sna the. Azanc hei thu, Gaizinriamei kau e, kumna ai thu Koirengeimei the. Kumna atuang position hei left back kin sna de, left wing kin sna de, right wing kin sna de, kum, nuh tuang ran de, thangc ku the. Azanc ruina Dizipou kau e. Ai Koirengei khou rui e, kumna atuang position ruina midfielder sna e. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯕ꯭ꯌꯨꯃꯩ ꯀꯤꯋꯩ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ permanent addressꯅ ꯊꯤꯟꯕꯥ ꯈꯨꯂꯦꯟ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ district꯫ Position? Positionꯅ right backꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯦ꯫ All the best, Jadonang Trophy. Thank you. Azanc thu Lungcgampou Daimei kau e, kumna ai hei aram Koirengei khou the. Kumna atuang position ruina side back dingmei the. Azanc ruina Tyrus Panmei kaw e, ai Lungmei Thrimei the. Atuang position ruina centre back. Azanc rui Thenwamba Khumba kaw e, ai Hausuang khou rui Puimei the. Ai centre back swna sana bam Koirengei khou. Thank you. Azanc rui Zauthingam Rongmei kaw e, Khoupum Tadai Zengmei. Position ruina left wing khou sana lou ni the. Azanc rui Gaidimlung Panmei, ai Rungkhung Wanmei the. Kumna Koirengei tuang goalkeeper swna dinglou the. Azanc rui Pokhun Kamei, original ruina Tamenglong village ni. Kumna atuang position ruina CDM midfielder.